Hai ripengrang, chang·sate rimchaksotaia gitalgipa video-na. Dakemna ripengrang, anga dal·e na·simangna ian Memo Lake Williamnagarniko ra·bataienga. Ian skanggipa changna na·tok watgipani video ne ripengrang. Na·simang niangaibo. Ian Williamnagar, East Garo Hills, Meghalaya. Ian 18 November 2023-o ong·nasenggipa fishing competition-ni skanggipa changna pickup-sa na·tok watgipani video ne ripengrang. Dakemna ripengrang, ia entry fees-rangde 3000. Dakeming prize-de ian first prize-de lak 4, second prize lak 2, third prize lak 1, fourth prize 70,000, fifth prize 50,000. Consolation A 20,000 dakemna sak bongana, consolation B 15,000 dake sak 15-na, consolation C 10,000 dakemna sak 40-na donga ne ripengrang ne. Dakemna ripengrang, iano lucky draw-rangba donga. Lucky draw 30,000, 15,000, 10,000, 5,000. Dakemingna iano ticket-ni dam ong·aha 100. Dake ripengrang, iano na·simang screen-o nikenga contact number, ia contact number nikgipao na·simang contact ka·na gitarang man·aigen. Iano contact ka·ebo na·simang booking ka·narang, na·simang saobarang sikenchim ong·ode booking ka·narang on·engaha. Dakemingna ia number-o na·simang booking ka·ebo ne. Dake na·simang da·o organizer-rangni agananirangko aro na·tok maidakgipa na·tokrangko wata iarangkoba na·simang nikangna man·gen. Da·o na·simangni nikenggipade ia na·tok dongsogipa ne, skangni na·tok. Iano lake-o dongsoenggipa na·tokrang ne iarangde. Da·o na·simangni nikenggipade. Dakemingna iade na·tok gital watgipa ong·ja, iade lake-ni, Memo Lake-ni dongsoenggipa na·tok ripengrang. Da·osa na·tok gitalko watanggen, dakemingna na·simang ia na·tok gital watgipako nikangna gita man·gen ripengrang. Da·o an·ching joljol niangna hai. Dakemingna ripengrang, ian 18 November 2023 tariko fishing competition ong·etnasenggipani da·o ang baksa organizer donga, main organizer. Dakemingna da·o jean ia Memo Lake-o fishing competition ong·etengachim. Dakemingna iarangni gimin, da·al na·tok watarangni gimin agananggen. Aro iachi niamrangni gimin, niam maimai niamrang donga. Aro ia Memo Lake-ara baitarang na·tok gitchamrangara baitarang rim·gijarang ru·utaha iarangni giminba, aro na·tok jean baita kg-rangni gita na·tok gitchamrangara ong·genchim iarangni gitaba, iarangkoba da·o chingni adatang ia, bia organizer donga, bia agananggen, talbee na·simang knangna man·aigen ne. Bia chu·gimik kattarangko agananggen, da·o bini agananiko knangna hai. Sakantiko rimchaksoa, angni agananiona. Dake da·alo chinga ia jekon da·o November 18 tariko, 2023 November 18 tariko fishing competition-ko ong·atna gita siengachim, uanona da·alo chinga na·tokrangko watna gita re·baaha. Uandake na·tokrangko watna re·baengon chinga da·alo na·tokko chinga chu·gimik chinga kg 1000-ona kingking watgen. Da·alo chinga kg 500 watgen, dakeming. Aro second term-o aro 500 dake watgen. Term gni dake watgen. Dakeming iano na·tok, iano da·o watgijaba na·tok iano dongsogiparangba bilongen bang·en donga. Ba, kg baditana dongan kode aganna gita man·ja, maina pokri namen dal·a indiba indakpile na·tokrang bang·a, na·simang video-rangoba nikgen. Aro indake aganengon ia na·tokrangkora, ia fishing, ia Memo Lake-ni committee donganakon, uara bisong bilsi 5, ia na·tokrangko rim·gija, bilsi 5 mangmang ong·pilahana, bilsi 5-rangna ia na·tokrangko rim·jajok. Uni gimin bilongen no na·tokrangba namen dal·dala gnang, na·tokrangba rokom bang·a, angade an·tangde badiaba na·tokrangkode ma·sijamo. Maimai na·tokrang donga, na·tokara bang·a, indiba rokomrangko na·tokko ma·sija. Indiba bilongen namen dal·dala bang·a. Una greba aro ia Memo Lake-ara biaprangba namen, angade an·tangde namen nika, pegipa, indiba peronggiparangsa maike nikgen. Uni ja·manon niamrangkode, niamrangde uan common ong·aia, jekon niamrang donrongachim. One ticket, all prize giparang. Mo, aro pekgipa sadi ringanirangko man·jawa, pemitingni somoio. Aro una greba chinga bang·en iano volunteer-rangkoba rakkigen. Je dakode hai gajia gondogol ong·aniko chel·chakna gita. Saksa sak, aro una greba badiaba biaprango uan black na·tokrang sokamo. Uarangko nirokna gita bilongen chinga volunteer-rangko namen tight ka·gen, tight ka·na jotton ka·gen. Aro una greba chinga, ching baksanaba, chingni ua ong·atronggipa senior-rang gnang, bisong chingko guide ka·enga, bisongan chingko dilenga. Bisongni dila gita chinga jekoba, chinga kam, bisongniko ja·rikeming, chinga skieming, skie ra·eming, chinga dakgen. Chel·aoni re·bagiparangna bisongna tuchak bamchakani tarisoanirang gnang, aro iano biaprang bang·en donga, bisongna gimikkon arrange ka·gen. Toilet, jeko nanga hospitality-kode chinga namen arrange ka·gen, jekai toilet-rang, mo, aro dokanrang cha·na ringna gita, aro tuchakamani pilakgimik arrange ka·gen. Indakeming online ticket-kode da·oba online booking-de ka·na man·aiaha. Mija re·anggipa antirangonin man·engjokchim, indiba aditarangde mitamrangde ka·atengjok da·oba. Aro da·oba online-kode on·enga. Aro indiba offline-kode chinga November 17 tarikni salni 11 bajioni offline-kode on·gen, offline ticket-kode mo. November 17 salni 11 bajioni on·gen. Stekeming salgipinode uan fishing ong·aiaha, 28 mo. Unona. Ada chel·grikanikoda baita inch-ni gita, saksaoni saksaona pegiparang mo. Feet 1.5 ba feet 2 on·animing chinga chanchienga. Ba feet 2. Ba una greba chinga nigrikeming, jinma name melieming ua chingni dilgiparang donga. Mo. Chingni senior-rango sing·eming baditana kingking comfortable ong·a. Pegiparangna baditana kingking namen comfortable ong·a, urangko nigrike chinga sing·e chaneming chinga on·gen kode. Una greba mingsa ticket-ko ra·engon sticker-ba on·chapgen. Ua sticker-ko an·tangni biap tangtango ba·ano ticket ra·manani ja·mano ua sticker-ko badiaba biapo an·tangtang pena gita namnika. Paltangtang baseming tape donangchina. Mo. Je dakode unon pena man·gen, gipinrangchi awen jawen dake saksa sakgipinni peachi re·jojoe pena gita nangjawa. Ua maina pegipa skarangko disturb ka·gen unode mo. Unode haida hai kajia gondogol ong·naba donga. Unigimin iarangko chel·chakna gita je biapon an·tangni sticker-ko tape donachim ua biaposan pena gita man·gen. Minggipin dake, da·ororo badiaba somairango badiaba oromo. Ia jean time-na skang milsigoemingna, badiaba somaiode re·bagiparangoniba gosap man·ja, maiba bike parking ka·e donmitingo, maiba cha·miting ringmiting dakarango, bang·batan badiaba somairangode gochengaia, adha ghantana skang, minit 20-na skang. Iarangkora maidake nika na·songni nikanio? Oh, iarangde, chingade, je chingni banner-rango chinga janapamo, 9:30 mo, starting time-de. Je somaikon starting time donachim, ua somaionisa a·bachengna gita man·gen milsipeaniko pilakan. Aro je somaiona pena on·a, ua somaionasan, jekon chinga somai donachim, ua somaionasan pena gitaba man·gen. Prize-ko jekon chinga banner-o chinga on·achim, chinga jekon dongimin dongachim prize-rangko. Mande sokoba sokjaoba, mande gapoba gapjaoba, chingade ukon on·na nangaigen, mainigimin manderangba hala gula ong·gen mo, uko komiatgenchim ong·ode. Unigimin chinga prize-rangko komiatani dongjawa, mande gapoba gapjaoba, chinga prize-kode chu·gimikkon on·aigen. Unigimin ramarangkoba badiaoni re·baode bagita napna nanggen, aro badia gita re·bana nanggen, Assamchini, Williamnagarchini, Turachini, maibachini, Dudhnaichini, on·tisa ramarangko clear ong·e aganatode nanggen. Oe, oe. Ia Dudhnaichini pak re·bagenchim ong·ode, ia Damra gita nape, ia Dainadubi, Rongjeng nape, Nengkra nape, Williamnagar sokna gita man·gen. Aro Nengkra napgijaba ge·gipin rama donga, ua Songsak gitaba re·bana gita man·a. Jen somoi Williamnagar sokaha, Williamnagar sokaonide chinga, Williamnagar bade, bajar bade ba·ode chinga arrow-rangko donbagen. Guiding arrow-ko dongen, ramako mesokna gita. Chinga lekkarangko tapgen. Poster dake print ka·eming mo. Dakeming, Jengjalchini ba skagenchim ong·ode, Jengjaloni direct ia Williamnagar sokeming, uan biaprangkode ma·sichimde ade Jengjalchini gita re·bagipakode. Ba, Jengjalchini Williamnagarona kilometer bang 40-rang dongakon mo. Manderang Jengjaloni 40, 40-sarang. Manderangko sing·grikeming re·bana gita man·aignok, jen somoi Williamnagar bajar soka, unonide uan apsan arrow-kon re·bana man·aignok mo. Oe, oe. Jerangan gisik nange ia biap, da·o November 18-ni susaniona competition-ona re·bagenchim, sakantikon anga namen rimchaksona gita kusi ong·begen. Mo ba, chel·be biaponiba ong·jamaina, sepongoniba ong·jamaina. Maina ian ge·sa sakantinan ian opportunity chol ong·a mo. Unigimin sakantikon angade mol·molatna gita ska, gisik nangpagenchim ong·ode. Aro bakko ra·na sikpagenchim ong·ode. Sakantikon chepe ra·ani dongja pilakkon anga namen rimchaksona gita kusi ong·begen. Sakantikon anga rimchaksobegen. De, de, mitela. Dakemina ripengrang ian na·tok da·o mangmangsokbahane. Dakemina ia da·o 2:30 baji ong·aha. Dakemina da·o mangmang ian na·tok sokbajok. Ia gari. Anga mesoketna na·tok maidakgipa na·tokrangko ra·baa. Na·simang niangna man·aigen. Ian ne. Ripengrang niaibo. Oh, মাছ ডাঙৰটা দেখুৱাই দি দিয়ক। ঐ, ঐ ভাই। মাছ ডাঙৰটা দেখুৱাই দিয়ক অলপ। দুইটা, তিনিটা। বড়, বড়। ওজন করে দে। দে, ঠিক আছে, দে। Ia nibo ia. Na·tok baita kuntel ong·a ma·siaigen ne, gari pickup gni ra·baenga. এটা খুলিবি, এটা। এটা খুলিবি একটা। Da·o toangaigen, baita ong·a. ডালোচোন, ডালোচোন, ডালো, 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 ডালো। এটা লাস্ট, লাস্ট মানুষ করে দিব দে। কিমান তাৰিখ এটা লাস্ট মানুষ করে দিব না। Last, last মানুষ। Ia skanggipa toenga ne ripengrang. Giji 13-na ripengrang. দে, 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 দে। আচ্ছা, দাও। Iano toe nina man·enba. Ian skanggipa watetenga ne, ripengrang ne. Ia skanggipa watetenga. Ia. Ia watetaha ne skanggipa. Ian gnigipa changna toenga ne, ripengrang. Ia. Ia, ibo. Ua check dakgipa nambat net do, apa nama chimde. Ei, moribo, moribo. এই দুইজন আহিলে হয়। Giji 7. Giji 7. Ia gnigipa changna watetenga ne, ripengrang. Ia, paketenga. Oh. Paketjok. অলপ লাহে কৰি হা। Ia gittamgipa changna toenga ne, ripengrang. Ro·ong dongase, ro·ong dongase. Ia, da·o, iako watani ja·mano gnigipao chi wataina. Move forward, move forward. Move forward, move forward. দে, পড়ছে, পড়ছে, দাদা। দে, ডাল, ডাল, ডাল। এখানে, এখানে, এখানে। De, ua chibakan watbo. লাহে কৰি, লাহে কৰি। Bongagipa ong·engama? Ia bongagipa watetenga. Ia dokgipa ne. Dokgipa, ia dokgipa. Ia, watetengjok. Ian Memo Lake-na watetenga ne. Baltingde sotoise. De, utha, utha. Utha re. না, আৰু লাগে। দে, হৈছে, হৈছে। হৈছে, বনা। Keji 7, keji 7 toenga ne, ripengrang. Ia, wate tangjok. Ia. Arekta de. Epele, epele. Epele, ekhane, ekhane, ekhane. Ekhane, ekhane. Iara monga. Monga. Ro uan, ro uan, iba ro de, ro bang·a me·rikam ro. Ra·basan namachim rorangkode, me·rikrangkode. Aro lage. Chichkoka. Ice ong·enga, ice. Medicine ong·a. Arekta de. Ice ong·ja, medicine. এখানে, এখানে। De. Ode tangjok ne? Oi, ekta ase bhitorot. 7 kilo. 7 kilo. Ia, wate tangjok. De, ekbar uthai sa. Ia, wate tangjok. Donga, donga de. Songpa saisen. Iarangkode abadar bana machina songsonakode mo. Uarangde mara kana nunga abe loko. Ro me·rikrangkode. Ro me·rikrangko ra·bajan ong·achim. Undan sa keji ro mo. Bang·a chide batta ba keji de yang no. De. Ia, wate tangjok. Saroke abo isongo. Je sanggo mana kumo. Dop katir abo isong. Ba, katangha. Cholao ra·bitamachi. Wate teng ne. Ian keji 7, keji 7 dake toarenga da·oba. San. De, utha, utha. ক'ত পেলাবা চাই? Ia gari pekengana ide mangsade. Iade namangkalaha mo mangsade. Pani nadibi, pani nadibi. Chisa bang·a ong·bengakon. Chisa bang·a ta, ua raincoat-ni. Ia bini raincoat-ni mabenga chi. Ore, pani bisi jai ase, baltinot. Raincoat ta khula na. ঠান্ডা লাগে না। কি ঠান্ডা লাগে ৰে? আমি গৰম হে হৈ আছে। এই। ঘৰ ক'ত ৰে? ঘৰ ক'ত? ধূপধাৰা ধানগুৰি। হা? ধূপধাৰা ধানগুৰি। ধূপধাৰা? ধানগুৰি। ধানগুৰি। মাছ আছে। আছে। Dal·e man·jok koba. Oe ba, oe ba. Live ka·gaba ka·engjok. Dongaba ra·sing ka·gabarang. Live ka·gabarang ka·enga ro. Keji 7. De, usut. Na·tokko man·jaen. Kio ma pani ta pelai. পানি ফেলাবো, মাছটি ধরে যেটা কথা হয়। ঠান্ডা তো মরবো না। না। একজন বন্ধু আছে। দে, ভাল কৰি উঠা। মাফ কৰিছে নেকি? ভালো করে। না, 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 আৰু লাগে। পানী আছে, পানী আছে, পানী আছে। দে। দে, ঠিক আছে। Skona. Watataengjok. Aro dongkuengama? Dakemina ripengrang ian da·al na·tok watgipa. Ian niaibo. Keji 7, keji 7 dake toa, balasao. Dakemina badia badia keji 5 dake toa. Dakemina total keji, quintal 2, keji 33 keji ne. Dakemina ripengrang na·tok watanide ianon matchotaiaha. Pickup gni watna am·achim, indiba pickup gni watna gita man·jaha, ra·bagiparang pickup sakosan ra·bana man·aha. Maina garirang nosto ong·emingna ra·bana man·jahana. Ia pickup ge·sa deaba jene tene sokbaha. Maina chel·aoni re·baa uamang Tupturaonisana na·tok ra·bagiparangan dakemingna uamang sokbana gita namen ramarango puncture-rang ong·ana mai dakana dakemingna re·ban re·bande iano adita somoirang nangaha, belasa batpilaha. Dakemingna na·tokkode quintal 2 keji 33-kosan watna man·aiaha. Dakemingna changgipin mikkang anti ian Sombaro watna gita chanchisoenga. Sombaro wata ong·ode na·simang niksona gita man·aigen. na·tokrangko baita kg ong·arangko bata, baita kuntel ong·a, aro baita dal·dalako bata iarangko nikna gita man·aigen ripengrang. Dakemingna na·simang nisoaibo video-ko, ia Memo Lake-ni video-ko na·simang niksona gita man·aigen. Aro indake da·o gimikan re·angtokengaha. Iachi chini bro Nikus donga, Haimo donga, Chisik donga, aro iachi West ID block donga. Dakemingna gimikan da·al iano na·tok wataona re·batoka, video ka·na gita, aro na·simangna mesoketna gita. Indake re·baenggipa video-rango gipin video-rangko niangskana, indake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.